tervitus! Mul on hea meel tervitada teid Eesti kõige hoogsamas, tulisemas ja kirglikumas saates Legendide lahing! Keegi ei jää häbelikult oma mikrit näppima. See show paneb Eesti staarid vastastikku räppima. On raha hitte killaga, sul endal pole olla neid. Oled hüljatud, sest lõhmus on nüüd Grete Baiaga. Vaata tõele näppu, tule rollis välja, Bocelli. Olid kõige parem siis, kui Avandi sind tegi. Kas kõik on okei? Okay? Keha on sul ilus, seda paitaks Mr. Sand. Kuid riietel on sildid, kauplus second hand. Uus megasaade, Legendide lahing. Stardib kanal 2 juba sellel pühapäeval kell 20.35. Kanu saagib 60, vaesime Mai Raunast.